Nii, ma korra nüüd vaatan veel ühte asja, ma panen selle. Nii, nüüd peaks olema kõik korras. Ja tuletame siis meelde nüüd sirgete kohta mõned asjad, et seal kõigealt esimene asi, kui on selline ülesanne, et leida nurk sirgete vahel. Nii, meil on kaks sirget ja Y on 3x miinus 1 ja Y on 7x miinus 2. No, et siis me ei hakka mitte nii tegema, et üks olet joonestame need kaks sirget koordinaatelestiku ja siis mõõdame valli ka ära. Et kuigi see, noh, ja annab meile ligikaudse vastuse, muidugi ega see väga vale, niimoodi selles mõttes idee poolest ei ole ju. Aga noh, kindlasti ka 12. klassi me nii ei tee. Me ei hakka neid sirged seega joonestama. Ja selleks, et nüüd seda kahe sirge vahelist nurka välja arvutada, on tegelikult kaks varianti. Üks on nüüd valem. Ja ma tuletan teile meelde sellise valemi, et tangents alfa on siis tõusude vahe K2 miinus K1. Nii, jagatakse 1 liita K1 korda K2. Ja sellest võetakse absoluutväärtus. No absoluutväärtus võetakse selle pärast, et me saaksime kätte terav nurga. Vaat see valem tuleks meelde jätta. See on kunagi 10. klassis õpitud lugu. Nüüd, mis on kumb on K1 ja kumb on K2, on täiesti ükskõik, kuna siin on absoluutväärtus. Ja et ma panen siia kirja siis, et näiteks K1 on 3, K2 on 7, need on tõusud, ja, eks ole. Nii et see valem on siis tõusude kaudu. Ja tangents alfa. No vaata, mis meil tuleb. K2-st lahutame K1, 7-st lahutame 3, tuleb 4. Ja tuleb liita siis nende tõusude korrutis 21. Ehk kokku tuleb siis 4 22. No ehk siis 2 11. Ja alfa saamiseks võtame siis arcus tangens, nii et arcus tangens 2 11. No ja võtame selle kalkulaatoriga nüüd ära. Vaatame, palju meil seal siis ligikaudu tuleb see värk. Nii et shift ja tangents ja 2 jagatud 11. Nii, palju te saate? No, mitu kraadi tuleb? Hallo, mitu kraadi tuleb siis? Ei kuule. Kuulge, ma enda jäänki ootama. Nii, no nii. Oleks võinud öelda, et pilt ei näe. Nüüd peaks tegema. Nii et valem on kirjas, näete, siia panime ära. Noh, seda neid sirged joonestama ei hakanud, kuigi võiks. Panen siis, vaatame, teen selle GeoGebra pildi ka teile siia siis pärast.
Nii, mitu kraadi see vahe tuleb, nurk tuleb siis? Kuulge, ma küsin, mitu kraadi see nurk on, mis me nüüd jäämegi siia ühe esimese küsimuse juurde pidama. Palju? 10,3. 10,3. Kus kohalt see selline vastus tuleb? Kuidas te võtate selle arkus tangentsi? Nii, 10,3 pakuti. Kas keegi pakub mõne teise vastuse? Nii, 10,3 kraadi. Ma teen selle pildi ka nüüd. Õigemini ma veel pilti ei tee, ma näitan nüüd seda teismoodi arvutada. Me saime sellise vastuse kätte. Nüüd me saame seda teismoodi ka arvutada. Ja selleks teismoodi arvutamiseks me kasutame sihivektoreid, nii et on kaks varianti, kuidas siis teha. Aga ma kirjutan need sirge võrrandid siis natuke teismoodi ringi. Ma toon x-iga liikme esimeseks, ma kirjutan sirge üldvõrrandi, ehk sellisele kujule a korda x plus b korda y võrdub c-ga. Nii. Ja siis tuleb miinus 3x-i plus y on võrdne miinus 1-ga. Nii, teine tuleb siis miinus 7x plus y on võrdne miinus 2-ga. Vot need on nüüd kaks sirge võrrandid, sirge S võrrand õigemine ja sirge T võrrand. Ja nüüd saame mida teha. Me saame kirja panna need sirgete sihivektorid ja vaat see on seal vihiku sisekanel ka olemas. Et kui sirge üldvõrrand on niimoodi antud, siis sihivektori koordinaadid on miinus B ja A. Ehk siis vektor S on koordinaatidega. Nii, näete, Y kordaja võetakse vastupidise märgiga, tuleb miinus 1 järelikult. Ja X-i kordaja tuleb õige märgiga, miinus 3. Ja teine vektor on siis miinus 1. Ja miinus 7. Ja me arvutame nüüd nurga nende kahe vektori vahe. Vot nii. Aga sellepärast ma paningi nagu pealkirjaks ka, et meil on sirgede vektorid on siin maadi koos. Nüüd tuletame meelde, kuidas me arvutame nurka kahe vektori vahel. Aga selleks läheb tarvis meil skalaarkorrutis. Ja tuletan meelde selle valemi. Vektorite S ja T skalaarkorrutis on võrdne nende vektorite vahelise või vektorite pikkuse kõigepealt siis, jah? Ja vektorite vahelise nurga koosinuse korrutisega. Nii et see on skalaarkorrutise valem. Seda läheb tarvis sellepärast, et muidu ei saa lihtsalt seda nurka siin arvutada, kui me tahame vektorite vahelist nurka. Nii, skalaarkorrutis. Koordinaat kujul on esimeste koordinaatide korrutis plus teiste koordinaatide korrutis. Miinus 1 korda miinus 1 annab 1 ja miinus 7 korda miinus 3 annab 21, nii et see skalaar korrutis ma kirjutan siia. S ja T skalaar korrutis on meil kokku siis 22. Nii, panen siia kirja 22. Vektori pikkus on ruut juur koordinaatide ruutude summast. Nii et 1 läheb ruutu ja 3 läheb ruutu. Noh, nüüd on miinusega seal, aga võtame ruutu, siis miinused hävivad. Nii et tuleb ruut juur 10, on S-i pikkus. Ja vektorit T pikkus, miinus 1 läheb ruutu, miinus 7 läheb ruutu, siit tuleb ruut juur 50. Nii, korda koosinus alfa. No ja kui ma siit koosinus alfa nüüd avaldan, see tuleb siis 22 jagatud 10,50 ehk ruutjur 500. No seda saab muidugi lihtsamaks teha,
aga ma ei hakka seda praegu siin sellega tegelema, eks ole, noh, ja või ja küll kirjutan siis 22 jagatud 500 on 5 korda 100. Aga ruutjuur 100 on 10. Nii et tuleb 10 korda ruutjuur 5. Ja siit saab taandada. 22 ja 10 saab taandada. Tuleb siis 11 ja 5. Nii et 11 jagatud 5 ruutjuur 5. Ja vaat sellest arvust võtame siis arkus koosinuse. Vaata, mis me nüüd saame. Loomulikult see tulemus peab tulema sama. Aga teeme siis korralikult selle arvutus ära, nüüd võtame arkus koosinuse kogu selle kupatuse. Te panete sulgudesse, muidu te saate seal väga sellise koomilise tulemuse. 11 jagate 5-ega ja jagate ruutjuur 5-ega. Nii, ja tulemus on 10,3. Nii et see alfa on siis ligi kaudu 10,3 kraadi. No te saate aru, et mõlemal juhul on tulemused samad. Aga nii peabki olema. Nii et ühesõnaga sellega te peate siis arvestama, eks ole, et kui teil on vaja kahe sirge vahelist nurka arvutada, siis te võite arvutada selle tõusude kaudu või arvutate siis skalaarkorrutisega, aga siis te peate selle sirge võrrandi ära teisendama üldvõrrandiks, ehk siis sellisele kujulevat, nii nagu mul siia kirja on pandud praegu. Et millise variandi te valite, noh, see on teie enda asi. Kas selle kohta tahab keegi midagi küsida? Ei taha. Hästi. Aga võtame nüüd ühe teise ülesande, mis on jällegi seotud sirgete ja vektoritega. Ja see on hästi lihtne. Aga see on selline põhimõttelise tähtsusega ülesande liik. Mul on antud üks sirge. Y on miinus 2x plus 3. Ja mul on antud üks punkt, mille koordinaadid on 6 ja 7. Nii. Ja ma küsin sellist väga lihtsat asja. Kui kaugel on see punkt selles sirges? Nii. Küsitakse punkti ja sirge vahelist kaugust. Selleks, et see asi oleks natukene võibolla ülevaatlikum või niimoodi selgem, siis mina soovitan tehke isegi joonis. Teeme koordinaateljestiku. Võtame siin ühe vihiku ruudu ühikuks. Ja märgime ära selle punkti ja joonestame sirge. No tuletame meelde sirge joonestamist. Ja. Nii et siis x ja y. Siin on 0. Noh, 6 ja 7. Nii et 2, 4, 6. 2, 4, 6, 7. Punkt B on siis selle koha peal siin. Nüüd sirge joonestamiseks, noh, ega siin ei ole vaja midagi väga välja mõelda. Võtame lihtsalt, teeme väikese tabeli. X on 0, Y väärtus on 3. X on 0, Y 3. Nii et 0 korral tuleb 3. Ja võtame näiteks X väärtuseks. Noh, võtame 3 näiteks. Ja. 2 korda 3 on 6, miinus 6 liita 3. Nii et siis 3 korral tuleb siis kokku miinus 3. Ja? Nii et 3 ja miinus 3. No see sirge läheb läbi nende kahe punkti. Nii et panen selle sirge siit ka paika siis. Joonestan siis kogu selle koordinaateljesti kulatuses ja kirjutan siia juurde, et y on miinus 2x liita 3. Nii. Nüüd on selline visuaalne pilt olemas. Küsimus, mida tähendab punkti kaugus sirges? Millist kaugust ja millist lõiku siis silmas peetakse? Nii, kes tahab mulle öelda? Näete, võtsin nüüd töövahendi ka veel siia appi. Me tahame kõige lühemad teed sellest punktist kuni selle sirgeni. Aga no saate aru, et see kõige lühem tee saab olla ristlõik. Ja? Nii et mul on nüüd natuke siin nikerdamist. Ma pean veel pöörama. Ja? Kui teil on seal
täisnurk ja kolmnurk käepärast, siis te saate noh, natuke pööram veel. Nii. Nii et näete, panen selle, no nüüd on peaaegu ideaalne. Täisnurk see kolmnurga panen niimoodi, näete, noh, tegelikult hästi pisut oleks veel, võt nii, nüüd läks vist natuke palju. Ja tõmmal selle tagasi. Nii. Võt nii. Nii et näete, selle täisnurk see kolmnurga külg jääb siia ilusti sirgega kohakuti. Ja see lõik nüüd punktist B kuni selle sirgeni. Vot see ongi nüüd see kaugus siis, jah. Ehk ristlõik sellest punktist. Vot nii. Nii et näete, nüüd on see lõik meil käes kenasti. Ja ma koristan selle töövahendi siit ära. Ja siin peab olema täisnurk. Nii, siia ma panen punkti Q. Ja vaat ma otsin seda punkti ja seda lõiku PQ, selle lõigu pikkust. Nii, aga nüüd on siis teil vaja mõelda välja, nüüd kuidas me selle lõigu pikkuse teada saame. No, siin on variante. Erinevaid variante, aga mingisugune selle lahendus peab olema. Kuidas me saame kätte selle punkti? No punkti Q meil ka ei ole, ja? Seda me ei tea. Aga kuidas me saame siis selle lõigu teada, lõigu pikkuse? No on mingi mõte. No üks variant oleks see, vaadake, meil on teada, näete selle sirge võrrand. Nüüd teeme siis sellise asja. See on selline primitiivne lahendus, aga see töötab. Esimene samm. Koostame sellise sirge võrrandi, mis läbib punkti P ja on risti selle antud sirgega. Aga te teate, et kui kaks sirget on risti, tähendab mitte siis vektor, jah, ma panen siis kaks sirget. Kui sirged on risti, no, olgu see siin sirge S siis ja siit tuleb siis sirge T. Siis nende sirgete tõusude korrutis on võrdne miinus ühega. See oleks nagu võibolla üks selline üks lihtsamaid lähenemise asjale. Ristuvate sirgete tõusude korrutis on miinus üks. Ja ristuvate vektorite skalaar korrutis on null. Teil on nagu need kaks hästi tähtsat asja, mida peab siis mäletama. Ja nüüd vaatame, mis siis juhtub. Selles antud sirge tõus, see K1 tõus on ju see arv, mis on X ees. Näete, see on miinus 2. Nii, miinus 2 korda K2, ehk selle teise sirge tõus, mis see PQ, vaat neid kahte punkti läbiv sirge, tema tõus on see K2 siis. Ja see tõusude korrutis on miinus 1. Ja siit ma saan kätte, et K2 on võrdne millega. No mõlemad pooled jagan miinus 2, aga tuleb 0,5. Nii, nüüd on mul olemas punkt P, 6 ja 7. Ja mul on olemas sirge tõus. Aga see on nüüd, näete, see ülesanne, kus me peame punkti ja tõusu abil koostama sirge võrrandi. Ma panen selle valemi korraks ja kirja. Y lahutada Y1 on K korda X miinus X1. X1, Y1 on siis punkti P koordinaadid. Ja K on, näete, see arv 0,5. Paneme siia arvud sisse. Y lahutada 7. Nii, tõus on 0,5. X miinus X1. No, X1 on 6. X lahutada 6. Ja saame, Y on 0,5 X. 0,5 korda 6 on 3, tuleb miinus 3. Ja siit see 7 miinusega tuleb üle plussiga. Nii et saame siis kokku siit 0,5 X. Ja pluss 4.
No kui ma nüüd õigesti arvutasin, siis on selline, aga palun nüüd kontrollige üle. Aga... Siin nii ta peaks olema. Ja nüüd, mis siis teha tuleb? Ma tüüdlaks ja vaja see punkt Q kätte saada. Aga kuna punkt Q on ühine punkt nii sirgel S kui sirgel T, siis selle punkti Q arvutamiseks me lahendame ära võrrandisüsteemi, kuhu võtame need mõlemad sirgevõrrandid. Nii et näete, tuleb siis ära lahendada võrrandisüsteem. Üks võrrand on siis näete see antud sirge, miinus 2x liita 3. Ja teise võrrandi saame siit, y on pool x. Plus 4. No selge on see, vasakud pooled on võrdsed, see on paremad pooled ka võrdsed. Nii et meil tuleb see võrrandsüsteem lihtsalt tuimalt ära lahendada siin. Täiesti siin pole mingisugust sellist väga keerukat asja, nii et saame ilusti hakkama sellega panemiskirja. Miinus 2x liita 3 on pool x plus 4. Toome üle, tuleb miinus 2 ja pool x. Nii, toome selle 4 üle, 4 miinus 3, 1. Ehk x väärtus tuleb 1 jagatud siis 2 ja poolega. Ja? No, jagame ära, vaatame, mis me saame. 1 jagame 2 ja poolega, tuleb 0,4, aga see 0,4 on miinusega, eks ole muidugi. Ja? Nii et miinus 0,4. On siis see punkti QX koordinaat nüüd. Ja selleks, et seda Y-it kätte saada, võtame selle X siit, mis me saime, ja asendame, noh, mina ei tea, asendame näiteks ülemisse võrrandisse või alumisse. Ükskõik kumba. Vaadaku noole tõmbasin siin alumise juurde, paneme alumisse võrrandisse, arvutame Y ära. Nii, selle ma kirjutan siis siia. 0,5 korda 0,4. Ja plus 4. No, ei tule väga hull arv, siit tuleb täitsa normaalse kujuga. Nii, neljast lahutame ära siis 0,2 ja nagu saab peas ka teha. Tuleb 3,8, eks ole. Nii et punkt Q on siis koordinaatidega miinus 0,4 ja 3,8. No isegi meie sellise, minu sellise mitte väga täpse joonise pealt on näha, eks ole, et see x koordinaat igal juhul tuleb siit negatiivne, mul on üks ruut ühikuks, aga mul on siin suhteliselt ebatäpselt tõmmatud. Et ega siit nüüd silma järgi päris täpselt kätte ei saa, aga no midagi siit tuleb. Kui nüüd te teete korraliku joonise, võtate kaks vihiku ruutu näiteks ühikuks, siis saate selle asja täpsema. Ja meil on vaja nüüd välja arvutada siis lõigu PQ pikkus. Ma kirjutan siia, vaat see punkt P on meil 6 ja 7. Nii. Ja Q on siis miinus 0,4 ja 3,8. No kõige lihtsam seda, nii nagu te tavaliselt olete teinud, eks ole, võtke, tehke vektor PQ või QP. Noh, teeme vektori QP see kord. Arvutame selle vektori koordinaadid ja arvutame vektori pikkuse ja ongi meil teada punkti P kaugus selles ette antud sirgas siis. Ja? Nii, P-st lahutame, lõpust lahutame alguse. No siit tuleb siis 6,4, tuleb see koordinaat. Ja kui ma 7-st lahutan ära 3,8, siis tuleb 3,2. Nii, need on vektori koordinaadid ja vektori QP pikkus, ehk siis see vahemaa nende kahe punkti vahel on siis ruut juur koordinaatide ruutude summast, nii et 6,4 läheb ruutu ja 3,2 läheb ka ruutu. Noh, laseme selle värgi kalkulaatorist läbi. 6,4 läheb ruutu.
ja liita 3,2 ruutu. Mulle 51,2 ja ruut juur alla ja ega siit, kui ma olen õigest arvud. Vaadake üle igaks jooks. Ja kui te nüüd ligikaudu tahate seda, no te pigem seda ei ole vaja siia. Aga et seda asja vaadata niimoodi visuaalselt joonise pealt, no tuleb 7,16 ehk ligikaudu 7,2 ühikut. Siis lihtsalt, eks ta see arvuta, viimane arvuta, lihtsalt oli selleks, et ta vaadata ära, et kas see suurusjärk enam vähem on õige. Nii, aga teile peab olema see põhimõtte selge, et võibolla nüüd arvud ei olegi hetkel nii tähtsud siin, et kui küsitakse punkti kaugus mingisuguses sirges, et siis me leiame ristlõigu pikkuse. Ja selle ristlõigu siis pikkus arvutamiseks koostame siis sirge võrrandi, sest ma noh, siit on teismoodi ka teha muidugi, aga noh, see on keerulisem lihtsalt. Et las olla üks meetod, mis kindlasti töötab. Läbi selle punkti panete sirge, mis on risti antud sirgega. Ja arvestate, et tõusude korrutis on miinus üks. Nii, arvutate välja selle teise sirge tõusu, saate kätte, punktiga P ja tõusuga K2 määratud sirge võrrand, saate selle sirge kätte, leiate kahe sirge lõike punkti, punkt on käes ja nende kahe punkti abil teete vektori ja vektori pikkust oskate igal juhul arvutada. See vektori tegemine on ülearune. Tegelikult noh, kui on punktid P ja Q olemas, siis on ju lõigu pikkus arvutamise valem on täpselt sama, mis vektori pikkus arvutamise valem. Et selle vektori pikkus arvutamise võib seal või selle vektori tegemise võib siit vahele jätta, aga kes tahab, paneb selle ilusti kirja siis. Ja siis vastus näiteks tuleks anda loomulikult täpne vastus, et see pikkus on siis ruut juur 51,2 ühikut. Ja. No, ja kui te taate nüüd ligi kaudu anda, eks ole, siis muidugi on juba teine asi. Nii, ja ma nüüd teen vahepeal siis selle pildi ka teile, no, et vaadata, et see asi. Ja kui te nüüd ise õpite need asju, siis mina soovitan küll, et kasutage ka geogebrat vahepeal, et teil on endal lihtne vaadata. Nii. Aga ma teen selle pildi ka nüüd kohe geogebraga siia ja siis jagan ekraani, et siis te näete. Vaatame, kas see asi tuleb õigesti välja. Ja see punkt P oli meil, siis oli 6 ja 7. Ja. Nii. Nii, et üks minut läheb aega siin, teeme selle. Teeme selle geogebra pildi siis. No nii, selle geogebra pilt peaks olema teile ees vähemalt ekraani peal. Ma tundub, et on küll. Ja teeme siis sellise asja. Et ma panen kõigepealt selle punkti paika, selle punkt, mille koordinaat oli siis 6 ja 7. Nii, näete, see 6 ja 7 on siin. Ja see sirge, siis millest me kaugust otsime, on miinus 2x plus 3. Nii, miinus 2x liita 3. No näete, see on see sirge. Ja ma jätan nüüd igasugused siin asjad vahele. Ma võtan rist sirge, näete, sellest punktist sellele sirgele. Nii. No ja mis me saime? Me saime 0,5x liita 4 ja kui te nüüd vaatate siin ekraani peal vasakule poole, siis 0,5x liita 4 täiesti olemas. Aga see pilt on nüüd tunduvalt täpsem võrreldes sellega, mis mina tegin, sellepärast lihtsalt, et mul on juba jooned seal hästi jämedad, eks ole, ja mul oli see üks ühik, oli ka hästi väike ruut. Ja nüüd ma leian siis kahe sirge lõike punkti, see, mis me ära arvutasime süsteemiga. Miinus 0,4 ja 3,8. Täpselt selline meil tuli. Ja nüüd
ma mõõdan ära selle vahemaa, näete, siit punktist kuni selle punktini ja see tuleb 7,16, aga meie saime seal ruut juur, eks ole, mis meil seal tuli. Nii et, no ligikaudu tuleb ta siis, näete, meil on siin ligikaudne vastus, eks ole, arvuti siin täpselt vastust ei anna, aga nii ta on, nii et klapib küll, jah. Ja meil oli ruut juur 51,2, eks ole, meile, mille me ümardasime siis 7,8. No, tuli seal tegelikult 7,16, eks ole, kui arvuti jätab kaks kohta peale koma. Nii, nüüd ma panen selle vana pildi teile tagasi kohe siia. Täiesti olemas, jah. Nii et selline hästi lihtne ülesanne. Ja vaadake, kus nüüd seda, sellised asju vaja läheb. No, ma toon sellise näite teile nüüd. Kujutage ette, et teile on antud tippudega, on antud kolmnurk. Mingi ülesanne, kus tippud on antud. Ma panen siia need tippud juurde ka. Ma ei hakka teljestikku tegema, lihtsalt praegu aja kokku ju mõttes. Nii, võtame niimoodi näiteks, et see punkt, paneme punktid ka A, B ja C. Punkt A. Olgu näiteks koordinaatidega 7 ja 1. Nii. Punkt B. Olgu näiteks 5 ja 6. Nii. Ja punkt C, olgu näiteks 1 ja 0. No oletame, jah. Ja nüüd tahetakse küljele AC joonestatud kõrgust. No nii, küljele AC joonestatud kõrgust. Nii. Vaat siis on kohe selline küsimus, eks ole, kuidas me seda AC-le joonestatud kõrgust saame. No aga see tuleb ju tipust B, eks ole, on ju nii. Järelikult tipus B ristlõik. Hops, ristlõik siia. No te saate aru, et see on tegelikult sama ülesanne, mida me äsja lahendasime. Nii, seda kõrgust küsitakse. Ja seda saab lahendada hoopis teist moodi, ilma sirgeteta. Kui teil on need olemas need kolm punkti, siis te saate arvutada välja külgede pikkused. Te saate arvutada pindala. No, kuna külgede pikkused on teada, siis saab pindala välja arvutada. Näiteks arvutate nurga C, nurga siin gamma. Ja loomulikult, eks ole, siis saate ju mismoodi teha. Te teate, et pindala on ühelt poolt, te võite Heroni valemid kasutada näiteks. Nii, see on üks variant. Teine võimalus on see, et kui te arvutate ära vektorid CA ja CB ja arvutate ära nurga gamma, siis te saate ju ka seda pindala niimoodi arvutada, näete. Et võtate CA vektor, tema pikkus, korda CB siis vektor, korda siinus gammast ja jagatud kahega, jah? Nii. Teil on pindala olemas. Ja kui pindala on olemas, siis on asi ju lihtne, sest vaadake, et CA on olemas. Aga pindala valem, teine valem, on ju alus korda kõrgus jagatud kahega. Ehk siis vektorid CA pikkus korda H ja jagatud kahega. Nii. Näete, nii et siin on hästi mitu varianti, eks ole, selle arvutamise tegemiseks, eks need arvutus võib teha nii ja naa, aga ma tulen tagasi selle sirge juurde. Punktid A ja C määravad sirge, nii et ma panen siia kirja. Nii, sirge A, C. Ja kui mul see sirge A, C on olemas, mul on olemas ka tõus, K1 siis. Nüüd koostan sirge, mis tuleb läbi punkti B ja on sirgega AC risti. Nii, siin nüüd ma teen siis sirge, mis ristub sirgega AC.
aga ma tean, et selle sirge tõus K2 annab mulle korrutamisel K1-ga miinus ühe. Ristuvate sirgete tõusude korrutuse miinus üks. Edasi, kui mul see sirge on käes ja sirge AC on ka käes, siis ma teen võrrandsüsteemi. Üks võrrand on siis sirge AC võrrand ja teine on siis VD võrrand. Ja? Nii. Ja siit ma saangi kätte siis selle punkti D, eks ole? Kahe sirge lõike punkt on punkt D käes ja kui punkt D on käes, siis on mul kõrgus ka käes. Nii et see lugu, eks ole, et antud sirgega ristuva sirge ja kui on vaja paralleelne sirge teha nüüd antud sirgega. No näiteks võiks olla ülesanne, ütleme näiteks mingi motiiv ülesandes võiks olla selline. Ma lükkan selle nüüd minema siit. Et teil on antud näiteks trapetsi mingid tipud. Nii. Ja nüüd on punkt A siin, punkt B, punkt C ja punkt D. Punktid A on antud, punktid A, B ja C on antud. Ja on öeldud, et selle trapetsi alus, üks alus on A, B. No siis on ju väga selge ja arusaadav, et DC on ka alus. Nii. Ja nüüd küsitakse näiteks vot selle ülemise lühema aluse peal oleva sirge võrrandit, ehk siis sirge DC. No aga siis te saate ju aru, et AB, see sirge, on ju paralleelne DC sirgega. On niimoodi, eks ole? Kuna trapetsialused on ju paralleelsed. Aga kui me rääkisime, et ristuvate sirgete korral on tõusude korrutis võrdle miinus ühega, siis paralleelsete sirgete korral on tõusud loomulikult võrdsed. Järelikult teil on olemas jällegi punkt C ja selle sirge tõusu, nüüd selle uue sirge tõusu, te võtate siit vana sirge tõusu, eks ole, ja saategi uue sirge kätte. Nii et, noh, selline lugu. Nüüd, kui näiteks on antud tippudega trapet, saletame. Vaat seal eksami vihikus on ka mingisugune selline ülesanne. Ja küsitakse selle trapetsi diagonaalide lõike punkti. Aha. No kuidas te ikka seda väga nii välja võlute, jah? Punkt B. Aga kuna need kaks punkti on teada, mõlema sirge pealt, näete, A ja C määravad sirge, B ja D määravad sirge, siis selle punkti B me saame ju jällegi võrrand süsteemi lahendamisega. Ja et võtame siis sirge AC. Tema võrrandi paneme siia üheks võrrandiks süsteemi ja teine on sirge BD. No loomulikult tekib üks punkt. Ja see punkt ongi siis selle trapetsi diagonaalide lõike punkt. Nii et näete, see sirge võrrandi kasutamine võib olla siin väga, väga paljud ülesanud juures selline no, tähtis asi. Nii et, võt siis vektorite. Ja vektoritega, noh, veel, eks ole, kui on mingi kolmnurk või mingisugune selline ülesanne ja küsitakse seal liigi kohta. No, tippudega antud kolmnurk näiteks. Et on miinus kolm ja miinus kaks. B on miinus 1 ja 7 ja C näiteks on 5 ja 11. No või need koordinaadid on näiteks antud veel ebamugavamalt, et ühesõnaga te joonist ei ole nagu mõistlik teha. No võib-olla siia 30 ja 20 ja mida iganes. Et joonist teha ei saa.
Ja nüüd küsitakse, et mis liiki see kolmnurk on, nurkade järgi. No nurkade järgi saab olla kolmnurk kas teravnurkne, ürinurkne või täisnurkne. Ja? Ja külgede järgi saab see kolmnurk olla missugune. No, kui kolm külge on võrdseid, on võrdkülgne, võrdhaarne või siis erikülgne. Ja? Nii et näete, variante on kolm tükki. Aga praegu ma küsiks nurkade järgi, et kuidas meil oleks kõige lihtsam ära klaarida. Mis liiki ta on? Ja nüüd eeldame seda, et me seda joonist tegema ei hakka. Noh, joonise pealt saaks välja vaadata, aga kui need koordinaadid on noh, näiteks seda võrd suured, et see joonise tegemine ei ole reaalne, siis me peame oskama ikka arvutada. Ma teeme ühe abistava joonise. Teen ühe kolmnurga. Täiesti suvalt panen siia need tähed juurde. Mingid koordinaatelistid, kui me siin tegema hakka, ei hakka isegi mitte nii ligikaudu need punkte paika ajama. Küsimus on nüüd väga lihtne. Kas ma saan nende külgede vektorid moodustada? Nii, vektori AB, vektori AC ja vektori BC. No ilmselt saan. Või viitsin, jah? Eks ole? Lõpust lahutan alguse, me saame välja arvutada need kolm vektorit. Me saame välja arvutada nende vektorite pikkused. Nii, AB, AC ja BC. Pikkused saame teada. Kuna nüüd küsimus on, eks ole, et mis liiki see kolmnurk on, siis meil on vaja teada saada kõige suurem nurk. See annab keele vastuse. Aga kõige suurem nurk on kõige pikema külje vastas. Mina ei hakka ühtegi arvutust siin tegema. Kes tahab pärast arvutab, mina võtan lihtsalt oletan näiteks ilma arvutusi tegemata ütlen, et näiteks saad see külg on kõige pikem. Nii, kõige pikem külg. Järelikult selle külje vastas on kõige suurem nurk. Beta. Ja nüüd. Ma ei pea isegi seda peetat välja arvutama, vaid vaadake, mida aitab üks hästi hea asi, nimelt skalaarkorrutis. Arvutame vektorite BA ja BC skalaarkorrutis. Tuletan jälle meelde, täna me oleme seda korra kasutanud, aga need vektorid peavad lähtuma mõlemad siis punktist B, BA ja BC. Aga skalaarkorrutis võrdub millega? BA pikkus korda BC pikkus korda koosinus beta. Ja nüüd pange tähele. Kui teil vektorid BA ja BC on olemas, no selle arvutamise me teeme ikkagi ära, eks ole, muidu pärast läheb liiga palju õhku rippuma. Vektor BA. Nii, vaatame ära need koordinaadid. Aast lahutan B. Aast lahutan ära B. Miinus kolmest lahutan miinus ühe. Tuleb miinus kaks. Nii. Miinus kahest lahutan seitse. Tuleb miinus üheksa. See on vektor BA. Vektor BC. C-st lahutan B. Nii. Viiest lahutan miinus ühe. Tuleb kuus. 11 võtan ära 7 on 4. Nii, tund sai läbi, aga kohe lõpetame ka. Ja nüüd arvutan välja skalaarkorrutise. Siit tuleb, näete, see skalaarkorrutis tuleb negatiivne ja see tuleb ka negatiivne. Nii et meil tuleb see skalaarkorrutis miinus 12 ja lahutada 36. Ja see tuleb 48 miinusega. Nii. Ja vaadake, see ütleb ära meile vastuse. Meil on skalaarkorrutis on negatiivne. Vektorite pikkused on positiivsed arvud.
Ja selleks, et see võrdlus kehtiks, peab koosinus tulema negatiivne. Nii et koosinus beta meie arvutuse järgi tuleb negatiivne. Esimese veerandi nurk, ehk teravnurk, tema koosinus on positiivne. Teine veerand, 90-180 graadine, on koosinus negatiivne. Järelikult nurk beta on teise veerandi nurk. Ehk järelikult see kolmnurk on nürinurk. Nii et selle kontrollite end ise üle, teete need arvutused ilusast ära ja 7. tund siis on nagu öeldakse vaba mikrofon, tähendab aga varuge siis küsimusi, et oleks midagi küsida, muidu nii, et ma tulen siia ja et ega midagi jutustama ei hakka, nii et seda ärge lootke, nii et ainult vastan teie küsimustele. Nii, aga seni siis on väike paus, nii et siis teie söögipaus ja muud pausid ja siis kohtume juba 7. tunni ajal. Aga praegu hetkel lõpetan. Nägemiseni. Nägemiseni. Praegu. Praegu.